Mendengar kicauan burung memang diakui sangat bermanfaat mendatangkan ketenangan dan ketentraman batin seseorang, terutama mendengarkan kicauan jenis burung berkicau. Ya, burung kicauan atau ada juga yang menyebutnya burung ocehan merupakan jenis burung yang paling banyak diminati baik itu di Indonesia maupun di seluruh penjuru dunia. Beberapa jenis burung yang paling banyak digemari dan sangat dicari oleh banyak orang ialah burung kicau yang memiliki suara nyaring dan merdu, ditambah dengan bentuk dan warna, serta gaya gerak mereka yang sangat memukau. Sehingga sekalipun secara fisik hewan ini kecil, namun harganya bisa mencapai jutaan rupiah, puluhan juta, bahkan hingga ratusan juta rupiah. Nah, jika Anda ingin mengetahui jenis burung kicau apa saja yang termahal di dunia, berikut informasinya. Burung yang juga dikenal dengan nama samas ini merupakan jenis burung kicau yang tak kalah populer. Ciri khas burung yang mempunyai bulu dengan corak warna yang mengagumkan ini ialah ia dapat menirukan suara kicauan burung lain. Burung murai juga mampu mengeluarkan nada kicauan yang indah dan bervariatif, sehingga burung ini layak dihargai tinggi. Salah satu jenis murai termahalnya ialah burung murai Medan yang harganya kisaran di atas 3 juta rupiah. Burung yang banyak ditemukan di pesisir pantai dan hutan rimba Sumatera Utara ini memiliki keelokan nada yang mengagumkan. Bahkan burung ini kerap merajai berbagai kontes kejuaraan burung berkicau, mengalahkan jenis burung kicau lainnya. Hal itulah yang membuat burung murai Medan dihargai sangat mahal di pasaran. Ciri yang membedakan murai Medan dengan burung murai tipe lainnya ialah ekornya yang panjang, serta berwarna bercak-bercak putih pada bulunya di bagian pangkal ekor sampai pangkal paha kaki. Murai Medan juga memiliki ekor yang panjang dan melengkung, serta kakinya yang berbentuk belimbing. Burung kicau termahal selanjutnya ialah burung kacer. Burung yang juga dikenal dengan nama Magpie Robin ini ialah burung yang banyak ditemukan di Jawa Barat dan Jawa Timur. Burung kacer banyak dicari karena memiliki keistimewaan tersendiri. Ia memiliki suara yang keras dengan kicauannya yang aduhai. Selain memiliki suara yang khas, burung kacer juga dapat meniru kicauan ataupun suara burung jenis lainnya. Harga burung kecil ini tidaklah sekecil tubuhnya. Untuk membeli burung kacer, minimal Anda harus menyiapkan uang ratusan ribu hingga puluhan juta rupiah. Burung kacer yang usianya lebih dewasa dengan kicauan yang keras dan merdu, berjenis kelamin jantan dan petarung handal, maka harganya bisa lebih mahal lagi karena termasuk burung kacer yang istimewa. Selain kacer, burung cucarowo juga punya harga jual yang tinggi. Burung dengan nama lain Pycnonotus zeylanicus ini biasanya ditemukan di negara Asia Tenggara, khususnya Indonesia dan Malaysia. Walaupun secara tampilan cucarowo tidak semenarik burung jenis lain yang memiliki warna indah, namun jika bicara soal kicauan, maka jenis burung inilah jagonya. Burung ini memiliki suara yang khas melengking dan berirama merdu. Harganya pun cukup tinggi, yaitu mulai dari Rp700.000 hingga puluhan juta rupiah. Dapat dikatakan bahwa cucarowo memiliki kelas tersendiri dan seakan terkesan sebagai burung kelas atas. Namun satu hal yang menarik ialah, meski relatif mahal tapi ternyata biaya perawatan cucarowo terbilang cukup murah dibanding perawatan burung berkicau lainnya. Makanan kesehariannya ialah buah-buahan seperti pisang dan diselingi dengan fur. Sementara makanan tambahannya bisa berupa jangkrik 10 ekor per hari. Burung kicau termahal di dunia terakhir dari daftar ini ialah burung jalak. Burung yang satu ini juga memiliki kicauan yang merdu, berceloteh keras, dan terkadang meniru suara burung lainnya. Dari 25 jenis burung jalak, 5 spesies diantaranya banyak dipelihara oleh orang Indonesia, yaitu jalak suren, jalak Bali, jalak kerbau, nias, dan putih. Soal harga bervariasi mulai dari ratusan ribu hingga jutaan rupiah. Tergantung dari umur, kualitas keturunan, serta kicauannya bagi yang telah dewasa.
Burung jalak merupakan tipe burung pemakan segala sehingga tidak sulit untuk memeliharanya. Selain itu, burung jalak juga disukai karena relatif mudah dijinakkan. Dalam kandang, burung ini sangat aktif bergerak dan berkicau. Karena itu, penggemar burung kicau biasanya akan memelihara burung ini untuk melatih jenis burung kicau lainnya. Itulah pemirsa beberapa jenis burung kicau paling berkualitas yang dihargai cukup mahal di pasaran.